Urhulumente naye kudala ethembisa ngokuguqula imeko amaxongo yombane kweli, kodwa ngoku kukho ithemba lokuba isibhengezo sikamongameli Ramaphosa namhlanje siza kucutha umthwalo ku-Eskom. This reform is expected to unlock significant investment in new generation capacity in the short and medium term, and it will enable companies to build their own generation facilities to supply their energy needs. Ingcali zoqoqosho ithi bekufanele ukuba Inyathelo lathatyathwa kwezi nyanga zintandathu zidlulileyo. The president said nothing in terms of analysis that we didn't know a year ago, 2 years ago, or 6 months ago. The question arises, why didn't they make decision 6 months ago? To getting electricity into the economy, to helping to assist Eskom provide electricity is welcome. Let Business Council that those companies that are going to be given those opportunities to establish those power stations, they will also appoint black suppliers. Kukho umbuzo ngekamva le-Eskom. Even in a country like China, they have a number of generators that compete, give consumers price competitive offerings, efficiency is enhanced, and every generator is then kept on their toes to make sure that they offer the best service. Kwaye kukholelwa kwelokuba esi sigqibo sikarhulumente singavula amathuba emisebenzi. Ipalamente ayinawo amagunya ukupasisa umthetho ukuzula umkhuselo woluntu ngaphandle komthetho omiliselweyo olululuvo lombutho amatshantliziyo iDemocracy in Action. Lalingene kusuku lwesine namhlanje, umbutho iDemocracy in Action uthi ipalamente kufuneka ize nomthetho phambi kokuba ize nenkqubo yokususa umkhuseli woluntu esihlalweni. It is constitutionally impermissible for the National Assembly, as the institution charged with these responsibilities, to make rules that do not comply with Section 181(3). iDemocracy in Action ithi uluntu ngokubanzi kufuneka liveze izimvo zabo ngezi sigqibo sepalamente sokuphanda umkhuseli woluntu. A judge whose decision has been overturned on appeal or who was subject to scathing criticism by the higher court cannot suffer retaliation or threat of removal. Ipalamente ithi inelungelo lokuza nemiqathango yokukhulula umkhuseli woluntu. The Constitution obliges the Assembly to decide for itself on the details of the mechanisms to give effect to Section 194. Elityala lisaqhuba. Xolelani Philip, SABC News eKapa.